Abughâ-lobugghâ kamma bhâi kaulâ bi' ajunan. Mon pon ètandheng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kaulâ bi' ajunan ka'dinto ampon ngèrèng abâ' panèka berhusnudzon kepada Allah, berprasangka baik kepada Allah. Judhu yang dipilih kita itu adalah pilihan Allah yang terbaik untuk kita sadhâjâna para rabu. Sèngghâna kaulâ bi' ajunan neng è atè ka'dinto, tadâ' rassa seddhi, tadâ' rassa ponapa. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan narèma dâ' kabâdâna judhu sè ka'dinto para rabu. Ajunan sadhâjâ tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ketika kaulâ bi' ajunan ampon melaksanakan pernikahan, maka 4 bulan ka'dinto akan kita hadapi bersama. Ponapa 4 bulan ka'dinto? Sè partama syahrul asal, nomer 2 syahrul kasal, nomer 3 syahrun nasal, nomer 4 syahrul kafal. Apa itu syahrul asal? Sè partama nomer tong, bulan madu. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan nèka sè laju-laju ampon lastarè ngadhebbhi bulan madu. Biyasana mon bulan madu, pangantan anyar nèka Rasuli sareng Faiqatul Mutmainnah panèka biyasana palsu nèka. Lècèk kabbhi nèka dhâduwâ. Karakter aslinya ta' kalowar, tan. Mon sè ngoso'an, adâ'. Nyaman, ghi. Wuh, pokok ngakana, "Yang, adulângnga, Yang." Oke, alèng-dulâng. Sè binè' tatandhung, sret, "Adhu, Dek, sènga' èkosot, sènga' brèt sokona." Si, biyasa jhâ' pangantan anyar, ghi' rom kembhâng. Sè binè' ajhâil, ngoca' Rasuli, "Lè', bâ'na jhâil la ro'om nangka, Lè'." Dhu, kobâsa. Anapa? Anyar. Ta' bisa bân ghi' anyar. Alèng-dulâng biyasa. Maka syahrul asal, bulan madu, akan dilewati paling lama berapa? 2 bulan. 3 bulân, 4 bulân, langkong-langkong sampè' sataon, lontor sè anyama bulan madu, pindah pada bulan yang kedua, syahrul kasal. Apa itu syahrul kasal? Bulân lesso. Lempo pon. Mon ghi' pangantan anyar bulân madu, alèng-dulângnga, Mas, adulângnga, Mas, makan, Mas, iyâ, Yang, mayu èdulâng. Bilâ bulân laju, sè lakè' ngoca', "Dek, adulângnga," ngala' dhibi', ngakan dhibi'. Sè lakè' ngakan è dâporra, sè binè' ngakan è palèmpèrra, sudah tidak harmonis lagi. Buh, mon ghi' tatandhung è bulân madu, èkosot sè ngabrèt, bilâ tatandhung teppa' bulân lesso, ngabâs matana ra. Ajhâlân kor aghundhel sokona. Lesso, pon. Mon bulân madu jhâil la ro'om nangka, wo, ngoca' pas bilâ bulân lesso para rabu, bâ'na jhâil la ro'om nangka, kèng nangka bucco' walè. Lesso, pon, syahrul kasal, lesso, pon, lempo, pon. Maka nalèkana kaulâ bi' ajunan syahrul kasal pon lesso, sataon kaulâ bi' ajunan pon jenno, kadhâng bâdâ sampè' 2 taon, sampè' 3 taon melakukan pernikahan, di situ akan kita pindah pada bulan yang ketiga, syahrun nasal. Apa itu syahrun nasal? Bulan keturunan. Di mana kaulâ bi' ajunan jenno, lempo bâdâ-bâdâ, sataon, 2 taon, 3 taon, èberri' momongan bân Allah, èberri' hadiah bân Allah, èberri' bulan keturunan, di mana bulan itu adalah bulan pemikat, sè aropa ana' para rabu. Saèngghâna kaulâ bi' ajunan kadhâng orèng lakè binè atokar pisa ranjang bârâ' tèmor, sabulân bârâ' tèmor, ta' dhuli mengajukan cerai ke pengadilan. Anapa? Karena yang menjadi pemikat adalah anak. Ngoca', bâdâ sèttong orèng è compo' pisa ranjang bân sè binè ampon 7 bulân. Kaulâ mator, "Bârâmma bâ'na, tè?" Ma' ta' èberse'è sè binè, "Ayo, ayo mellajhât èpamarèya, tellak pamarè, urus ka pengadilan. Artèna bâ'na mon binèna alakèya ma' alakè polè, bâ'na mon abinèya ma' abinè polè." Dâ' remma jâwâbbhâ, "Sapora, Kè." Mon ghi' bisa diperjuangkan bân sèngko', Kè, saporana engko' ghi' bisa rokon bân binè, kembali lagi rujuk abâliyâ engko' ka binè. Arapa, Kè? Mon binè alakè orèng, mon binè alakè la orèng laèn, tapè engko' ana', wah, korban imbas dari perceraian adalah ana'. Saporana, Kè, mon nalèkana ana' panèka para rabu ampon rèng towa acerai, maka kocar-kacir na' poto. Pendidikan ana' kadhâng terlantar, kasih sayang ana' panèka terlantar. Karana ponapa? Sè arabâdâ, sè aladhinna ana' panèka rèng seppo sè kaduwâ, eppa' bân embu' tan-tarètan. Mangkana kaulâ bi' ajunan jhâ' pang-ghâmpang ngèrèng, dhâddhi orèng lakè' terutama jhâ' ghâmpang ngoca'an tellak ka sè binè', tellak ka sè binè', langkong-langkong sampè' ngoca' tellak tello' para rabu, mè' kasta para rabu. Anapa? Karna tello' ka'dinto para rabu, nalèkana kaulâ bi' ajunan panèka aghâjâ' panèka para rabu, dhâddhi pagghun panèka. Salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Macem tello', ongghuwân dhâddhi ongghuwân, aghâjâ' dhâddhi ongghuwân, napa polè ongghuwân, maka ka'dinto dhâddhi ongghuwân. Ponapa? An-nikah, kabin. Dhâddhi, aghâjâ' andi'na engko' makabin ka bâ'na. Bâdâ manto pèra' jâgâ jân bâdâ saksè kaduwâ, ora engko' bâ'na èpadhâddhi mantona engko'. Akabin yâ, engko' ngakad ka bâ'na. Narèma, Pa'. Dhâddhi, ta' koduna jhâng-onjhâng rèng du kampong. Nikah nomer duwâ', tellak. Mon atellak, ngoca' tellak, cèr-locèr ka sè binè', dhâddhi. Jhâ' cem-macem. Tellak ka'dinto kalowar dhâri sè lakè'. Artèna para rabu, mon sè binè' mènta tellak, tinggal ma' ngacapak, ngacopok, ngacèpèk, kacepper, 1000 kalè. "Tellak engko', Mas, tellak engko', Mas." Mon sè lakè' ta' nellak, pagghun ta' kèra dhâddhi tinggal jhâ' èdingngaghi, pon. Ngaghâ' sè binè' mènta tellak, ghibâ tèdung, Mas, jhâ' èdingngaghi. Dhâddhi panèka, dhâddhi nomer tello' ar-raj'atu, rujuk ka'dinto, kembali polè ka binè ka'dinto, dhâddhi ka'dinto para rabu. Mangkana kaulâ bi' ajunan, ka'dinto imbas dari perceraian adalah anak ka'dinto para rabu, di situ bulan yang ketiga, syahrun nasal, bulan keturunan. Pas sè nomer empa', syahrul kafal. Bulân tangghungan. Kadhi napa bulân tangghungan? Abâ' nèka wajib nangghung ana', nafaqah zahir dan batin. Rabât ana'na, pateppa' rabât, pateppa' zahirra, tumbuh berkembang, batinnya juga jhâ' sampè' pakala para rabu. Artèna ana' kennallaghi ka Ghustè Allah, kennallaghi ka Kanjeng Nabi Muhammad, kennallaghi ka Al-Qur'an, kennallaghi ka hokom syariat aghâma Islam. Sè sadhâjâna ka'dinto kawâjibhânna rèng seppo duwâ'. Mangkana nèka pojhur para rabu potona jhughân khatmil Qur'an, hatam Al-Qur'an. Nèka salah satu kewajiban orang tua. Ka'dinto memberikan pendidikan ka ana', èpakennal ka Al-Qur'an, èpaonèng ngajhi Al-Qur'an para rabu. Nèka tugassa rèng seppo duwâ', bânnè tugassa ghuru ngajhi. Pengumuman, sebenarnya makennal ana' ka Al-Qur'an bânnè tugassa ghuru ngajhi, tugassa rèng seppo duwâ'. Hanya karana abâ' ta' mampu, ta' mampu molanga ana', moroga ana', èbâghi ka ghuru ngajhina. Kèyaèna èberri' sè ghendheng, bilâ pènter sè ghendheng ècabut, èberri' sè abudhuwân polè. Bilâ pènter sè budhu ècabut polè, èberri' sè BDKCT, budhu keccem to'ot. Bilâ pènter sè budhu keccem to'ot, ècabut polè, di-budina ghuru ngajhina korang dârâ. Ma' ta' korang adârâ, jhâ' ta' pernah ècabisi sakalè para rabu. Ya Allah, sè nyabisâ ka ghuru kadhâng ngantos bhâkona ta' paju buru entara ka kèyaè. Kadhâng andi' bârung bâdâ neng è Jakarno ta' ollè-ollè, ta' ongghâ-ongghâ, buru buk-ghâlupuk entara ka kèyaè. Mon normal-normal saja, rajekkèna nyaman, ta' enga' sè nyabisâ ka kèyaè. Maka acabis para rabu, zaman samangkèn kadhâng abâ' sè nyabisâ ka ghuru ngajhi, ngantos urusan bi'-tambi', mon tadâ' sè ètambi'â, pas ta' nyabis. Saporana, Pa', Bapa', Bu, Ibu, ghuru ngajhi, para kèyaè ka'dinto ta' bhuto ka bi'-tambi'na, sè pentèng on-so'onna. Bângkè, mon ètambi' kan sakilo, mon èso'on kan 10 ghântang. Bâh, sajjhâna, entara nyabis bungol entara ka kèyaè. Nah, pottrana èghibâ, binèna èghibâ, èparanta bân kèyaè. Palèmanna nandu' ghellas, bellâ ghellassa. Rogiyâ bârâmpa kèyaè panèka. Dhâddhi poko' mon ajunan nyabisâ ka ghuru, urusan bi'-tambi' ta' osa sabâ' è adâ', sabâ' è budi. Maksodda kaulâ kentel. Sabâ' è budi, kan sakintal mon è budi. Mon è adâ' kan 10 ghântang. Dhâddhi panèka, dhâddhi mangkana kawâjibhânna rèng seppo duwâ' panèka makennal ana' ka Al-Qur'an èpangajhi. Ta' bânnya' para rabu. Kewajiban yang diberikan Allah terhadap kita-kita setelah kaulâ bi' ajunan andi' na' poto tello' ka'dinto. Ponapa? Sè partama, memberikan nama ka ana' kalabân nama-nama sè bhâghus. Nyo'on tolong, manabi ajunan ta' onèng anyamaè ana', jhâ' nyamaè-nyamaè dhibi' acabis ka kèyaè, acabis ka ustad, entar, "Assalamualaikum." Ta' langkong, Tad, nyara, Tad. Dân kaulâ nyo'ona tolong nyama, Tad, ana' binè', ana' abdhina ampon kalowar, lahir nyo'ona nyama. Jhâ' ngarang-ngarang dhibi'. Anapa? Karna nyama nèka du'a jimat ka ana' poto. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Likulli imri'in nasibum min ismihi." Setiap orang ka'dinto andi' bâgiyân dâri nyamana. Jhâ' bân-sarombân. Kadhâng polana ana'na lahir arè Sennèn murni mur, nyamana Mur Sennèn langsung. Cè' ghâmpang. Bâdâ kanca kaulâ lahir ana'na. Ampon, nelpon ka kaulâ, "Tè, alhamdulillah, tang binè lahir engko'." "Oh iyâ, parobâ," ca'na kaulâ. "Binè', Tè." "Ènyamaè la?" "Iyâ, nyamaè dhibi' engko' eppa'na nyamaè laju." Kan sè berhak eppa'na. "Oh iyâ, bagus." Coba na sebagai bapa' anyamaè dhibi' ka ana'na. "Sapa nyamana?" ca'na sè kaulâ. "Rowa, Tè, ngala'è Al-Qur'an engko'." "Oh iyâ. Sapa nyamana?" "Panggilanna Vina, bâbinè'." "Buh, gaul jârèya. Nyama lanjhângnga sapa?" ca'na sè kaulâ. "Rowa Al-Qur'an, Tè. Fi nari jahannama khalidina fiha." Adhu, bâdâ è naraka jahannam ana'na bâ'na jârèya. Makè Al-Qur'an bânnè bhâghus kabbhi. Kan mangkana atanya ka kèyaè, jhâ' bân-sarombân. Kèdhi' ajunan maca ayat Al-Qur'an, lahir ana' èbukka', "Bismillahirrahmanirrahim, tabbat yada Abi Lahabin wa tab," Bu Lahab tang ana'. Temmo maca è Al-Qur'an, "Wa qala Fir'aunu," oh, Fir'aun tang ana' nyamana. Jhâ' bân-sarombân. È Al-Qur'an bânnè pas bhâghus kabbhi, atanya ghâllu. Mè' teppa' ka orèng kafir para rabu, anyama'aghina ana', atanya ka kèyaè, nyabis ka ghuru panèka. Kadhâng bânnya'an para rabu ètoro'aghi ka kalahiranna, kaulâ andi' tamoy ka compo' mènta aèng. "Ta' langkong, Kèyaè, abdhina sakè', Kèyaè. Nyo'ona ka'dinto aèng, Kèyaè, sopajâ abdhina bârâs." "Ongghi. Pasèra sampèyan nyamana, Pa'?" ca'na kaulâ. Ghânèka seppo kona ghânèka. "Nyamana kaulâ, Kèyaè, Juma'aèng Buttong Susilo." Adhu, ma' serrem nyamana, Pa'. Pola nèka bâdâ artèna, lambâ' bapa' sè aparèng nyama ka sampèyan mè' pola bâdâ artèna. Ajâwâb, "Èngghi, Kèyaè, bâdâ artèna ka'dinto." Abdhina ca'èpon bapa' kan ènyamaè Juma'aèng Buttong Susilo, lambâ' embu'na kaulâ sè lahèrra arè Juma'at kalowar èng-ngaèng, arè Rebbhu kol 1 lèbât 10 kaulâ rembi'. Dhâddhi Juma'aèng Buttong Susilo. Ya Allah. Napa manfaatta abâ' memberikan nama ka ana' kalabân nyama-nyama sè ta' saè para rabu? Mangkana kaulâ bi' ajunan aparèng nyama ka ana' kalabân nyama-nyama sè bhâghus ka'dinto, tan-tarètan. Nèka kawâjibhân rèng seppo sè partama. Sè nomer duwâ', kawâjibhânna rèng seppo ka ana' poto èngghi panèka makennal ana' ka Pangèranna, ka Ghustè Allah, ka Kanjeng Nabi, ka Al-Qur'an, pakennal ka syariat-syariat aghâma Islam. Carana kadhi ponapa untuk kennal ana' ka aghâma? Sabâ' dhi pondhuk-pondhuk pesantren, sabâ' patoro' è pondhuk para rabu, molja potona kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Kaulâ ta' menjamin ana'-ana' kita pada saat mangkèn akan menjadi na' poto sè sukses soleh-soleha manakala berkeluyuran di luar pesantren. Anapa? Mangkèn zaman ampon modern, zaman ampon mudirrun. Apa itu mudirrun? Zaman yang sangat berbahaya. Nèka bâdâna paman HP nèka. Torè? Kaulâ terro onènga kasè-saktèyanna rèng seppo duwâ' saat mangkèn yang bisa menghentikan ana' ambu amaèn HP. Manarat. Omor 2 taon, sèrèt, nyaman lid-dulidân. Omor 3 taon, nyaman adulit para rabu. Bânnè kaulâ ta' marèngaghina ka ajunan aparèng HP ka potona, monggo èyatorè. Parèngè HP, tapè dipantau, dikontrol, jhâ' pas lantor. Anapa? Karna HP nèka ghellem para rabu. Dhi'na kaulâ èpanèngghu Al-Qur'an 30 juz, kalowar Al-Qur'an. Èpanèngghuwâ sabâdâna kètab èkettik, kalowar para rabu. Èpanèngghuwâ dâno, Ka', bâdâ, Ka'. Bâdâ dânona nèka. Kadhâng bâ'-abâ'ân ta' nèngghu dâno, èkèrèmè dâno bân kanca. Buh, korang ajhâr, dânona akang-bângkang rajâna kaulâ. Tè-ngatè. Maka salah satu pilihan yang tepat pada saat mangkèn, anak kita di pondok-pondok pesantren. Sapora, Kèyaè, manabi ana' abdhina sabâ' è pondhuk adâ' ijazah S-sa, Kèyaè. Ca'èpon sèra tadâ'. Pondhuk-pondhuk pesantren mangkèn bânnya' ijazah S. Nyarè S napa sampèyan? Es HI, es dongdong, es batu. Dhâddhi sakulkas. Pakellar, pon. Sè pentèng ana' panèka bâdâ è pondhuk pesantren. Maka kaulâ bi' ajunan nalèkana ana' bâdâ è pondhuk pesantren mara rabu, aman ana' kita. Para rabu sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi. Kaulâ bi' ajunan andi' ana' nèka tidak ubahnya seperti halnya andi' kapas. Kadhi napa? Orèng sè bânnya' kapassa, napa ca'èpon sè nyettora? Mon kapas èsettor ka pabrik songko' dhâddhi songko'. Kapas èsettor ka pabrik kerudung dhâddhi kerudung, tempatta moljâ èsabâ' neng attas. Kapas èsettor ka pabrik surban dhâddhi surban, bârâmma tugassa surban? Ka pangajiân surban, ka masjiddhâ surban, theng-ghântheng lakona surban, om-ro'om. Kaulâ ta' ngèdhing orèng kolpo mowanga calathong sambi asurban. Ko' mowanga calathong asurbana, lu? Tadâ', theng-ghântheng tugassa surban. Anak kita mau dicetak seperti surban, di mana? Di pondok-pondok pesantren. Saporana orèng sè bânnya' kapassa lopot nyettor, orèng sè andi' kapas lopot nyettor, kapassa èsettor ka pabrik Softex dhâddhi Softex. Kennengnganna kit-nyelkit para rabu. Lihat anak yang tidak pernah mengenyam pendidikan pondok sama sekali, soro toju' kaadâ', "Cong, maju kaadâ'," mundur sakellar-kellar, enga' rut-surut. Anapa? Mentalla tidak bisa dipertaruhkan, pas nalpè' neng è bâddu, nyelkit è bâddu. Anapa? Mentalla ta' kennèng kataro. Mon santrè, mental bâjâ, mental bessè. Mangkana, kemarin-kemarin nèka, kaulâ bâdâ sèttong orèng massra'aghi ana'na ka compo'. Ta' langkong, Kèyaè, ana' abdhina èsabâ' è pondhugghâ ajunan ka'dinto ajhâri ijab kabul pernikahan ana' abdhina, Kèyaè, ka'dinto akabina, Kèyaè, ka'dinto ta' toman mondhuk sakalè, bahkan jhârâng nyeddhing bâttona langghâr, Kèyaè, ajhâri, Kèyaè. Oh, èngghi. Èajhâri bân kaulâ tolès, "Ya, Cong, ijab kabul pernikahan dhâggi' bilâ bâ'na akabina. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bidzalik." Èngghi, Kèyaè, èapallaghi. 2 bulân buru afal para rabu. Addhu, ma' tambi kellèng bâ'na, Cong. Èngghi, Kèyaè, abdhina sara. Akhèrra, di hari pernikahannya, kaulâ soro ngèrèng bân rèng seppona. Ta' langkong, Kèyaè, kawal ajunan. Ajunan sè ngèrènga, ajunan sè abu-dhâbuwâ sambutanna, Kèyaè. Oh, èngghi. Siap. Sampon-ampon èghibâ bân kaulâ, èghitèng, èpatoju' è adâ'na Kè Palonyo bân kaulâ. Ah, Kè Pangolo, teppa' Kè Palonyo bân. Sabâ' èpatoju', ngetter, ngètèk, pellona adhâri pèsan nga'-enga' bâlikèr ghâgghâr. "Cong, ma' pellowan, Cong, arapa, Cong?" "Sapora abdhina ngètèk, Kèyaè." "Bâh, jhâ' pangètèk, Cong, pangènthok, Cong." "Ngènthok-ngènthok kadhi napa, Kèyaè?" "Iyâ, mon ngètèk kan ngetter, mon ngènthok ta' kèra ngetter, Cong." "Ta' bisa abdhina ngètèk." Nèka, Pa'. Anèka, Bu, mon bânnè santrè, mentalla ta' bisa dipertaruhkan. Ètegghu' bân Kè Pangolo tanangnga, jhân aondhu, jhân ngetter. Èakad bân Kè Pangolo, "Ya akhi, ankahtuka wa zawwajtuka makhtubatakal mahsunah titik-titik binti titik-titik allati wakkalani abuha fi tazwijiha laka bi mahri adawatis shalah." Èkottho' bân Kè Pangolo, halan, ta' rèngan pas ajâwâb, "Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari fardhon lillahi ta'ala." Ca'na Kè Pangolo, "Bâ, bâ, bâ. Ma' la mandiyâ satèya bâ'na, Cong. Jârèya dhâggi' malem, Cong. Satèya qabiltu ghâllu, dhâggi' malem nawaitul ghusla." Huh, kaulâ mèkkèr orèng rèya ghi' ta' asilat lekka' la entara mandi ca'na jâ kaulâ. Dhâddhi mangkana ngèrèng para rabu, ana'-ana' kita mon terro mentalla mapan, letakkan di pondok-pondok pesantren. Kenalkan ka agama. Bilâ ana' kennal ka agama, maka rèng towa bhâkal èarghâi bân na' potona ka'dinto tan-tarètan. Nèka kawâjibhân rèng seppo duwâ' sè nomer duwâ', èngghi panèka mangajhi ana', makennal ana' ka sadhâjâna. Pas sè terakhir, èngghi ka'dinto mabinè'è ana', malakè'è ana', ketika ana' ampon dâpa' ka bâktona akabin. Nèka kawâjibhânna rèng seppo duwâ'. Kaulâ mondhuk ètekkan bân bapa'. Sampè' 11 taon, akhirnya kaulâ molaè 2 bulân èpamondhuk ta' pernah. Sampè' panèka para rabu sanapa bulân pagghun ta' pernah. Amèt ka bapa' ètekkan, "La, Cong, bâ'na kodhu nyarè èlmo. Bâ'na mon andi' èlmo, paghi' bhâkal èsarè bân orèng, Cong." Akhèrra sampè' langkong sekitar 11 taon bâdâ è pondhuk para rabu, kaulâ pon dâpa' ka bâktona akabin mator ka bapa', "Saporana, Pa', kaulâ ta' pernah ampon, Pa'." Ma' bisa ta' pernah. Lambâ' bâ'na ghi' èpassra'aghi, 2 bulân ta' pernah wajar. Sabulân bâ'na wajar ta' pernah, Cong. Bâ'na sataon kadhâng ta' pernah wajar. Satèya bâ'na la 11 bulân. La 11 taon bâ'na bâdâ è pondhuk. Apa sè ta' pernah? Saporana, Pa', sè ta' pernah kaulâ è kamar sella' sakanca'an, oso' kapètto. Maksodda bâ'na? Kaulâ ngallèya sè sakamar oso' kaduwâ, Pa'. Bu, abinèya bâ'na jârèya, Cong. Akhèrra kaulâ ampon bapa' ngoca', "Iyâ, Na', sebenarnya tugas mapènter bâ'na, makennal bâ'na ka aghâma, tugassa bapa'. Karna engko' ta' mampu, Na', bâ'na èsabâ' è pondhuk ka pesantren. Beralih pada tugas sèngko' sè nomer tello', Na', mabinè'è bâ'na ketika bâ'na la dâpa' ka bâktona akabin, ayo kes-rèngkes bhârengnga, Na', mon abinèya ayo pas amèt ka kèyaè." Akhirnya, pada waktu itu kaulâ taon 2009, bân rèng towa ampon èdinè abinè, akhèrra kaulâ taon 2009 langsung tutup kitab, buka terop para rabu, sekaligus langsung buka rok ka'dinto. Alhamdulillah, setelah mondhuk sè sakamar oso' kaduwâ, pernah kantos samangkèn ta' enga' sè palèmana para rabu. Inilah kewajiban orang tua, mabinè'è ana', malèkè ana', jhâ' pèra' alakèya dhibi', jhâ' pèra' abinèya dhibi'. Bâdâ kadhâng rèng towa panèka ta' bijaksana. Ka'dinto para rabu ana'na alakèya ta' èdinè bân rèng towa duwâ'na. Ana'na abinèya ta' èdinè bân rèng towa duwâ'na. Maka ketika ana' ampon dâpa' ka bâktona alakèya otabâna abinèya, rèng towana ta' ngèdinè, maka dosana ka'dinto ètangghung bân rèng towa duwâ'na. Bân ka'dinto manabi ana' binè', segerakan langsung pakabin para rabu. Anapa? Kaulâ dhimèn è bâktona mondhuk è pesantren Al-Is'af, bâdâ santrè lakè' èamèttaghi ka kèyaè bân rèng seppona. "Ta' langkong, Kèyaè, ana' abdhina ka'dinto èpamèttaghina, Kèyaè." "Bâh, bârâmpa taon?" dhâbuna kèyaè. "9 taon mondhuk." "Ollè kellas bârâmpa sanonto?" "Ka'dinto Al-Uliyah 2, Kèyaè." "Adhu, èman," dhâbuna kèyaè. "Jâ-kajâ, karè sataon, bilâ lulus dhika, buru dhika ollè abinè. Cè' jhujhuna dhika sè abinèyaghi." "Èngghi, Kèyaè." "La, jâ-kajâ," dhâbuna kèyaè. Saèngghâna santrè lakè' sampè' ditunda pernikahannya, ditunda ke tahun depan, èpalulus ghâllu, buru pas abinè. Mon santrè lakè' ètekkan bân kèyaè, tapè mon santrè binè' bâdâ èamèttaghi ka kèyaè, "Ta' langkong, Kèyaè, abdhina ngamèttaghina ana', Kèyaè." "Bâh, ma' la èamèttaghina? Bârâmpa taon mondhuk, buru ollè 2 bulân, Kèyaè." "Bâh, bâh, bâh, bâh. Buru 2 bulân ma' la èamèttaghina dâ' emma'a?" "Binè' ka'dinto, Kèyaè, èseddhek bhâkalla alakèya." "Oh, ngèrèng èyatorè," dhâbuna kèyaè. Tadâ', tadâ' carètana kèyaè panèka, mon ana' binè' ètekkan, "Siya, buru ollè 2 bulân la alakèya. Mondhuk palulus ghâllu." Tidak ada. Kèyaè mon santrè lakè' ètekkan, mon santrè binè' ta' ètekkan, "Ngèrèng èyatorè," dhâbuna kèyaè. Bâdâ atanya ka kèyaè, "Kèyaè, ajunan ka'dinto ma' bhidhâ. Mon santrè lakè' abinèya pon mondhuk 9 taon, tapè ghi' ta' lulus dengan tujuan mau melaksanakan pernikahan, sareng ajunan ètekkan ta' èbâghi ghâllu, soro lulus buru ollè abinè. Tapè mon santrè binè', Kèyaè, walaupun pèra' mondhuk 2 bulân, dengan tujuan yang sama, mau melaksanakan pernikahan, sareng ajunan ta' ètekkan-tekkan pas ngèrèng èyatorè. Ponapa bhidhâna alasanna ajunan, Kèyaè?" Pas kèyaè adhâbu, "Rèya bâdâ towerra lakar è attas, Cong. Kanjeng Nabi sè adhâbu, Cong, mon ana' binè' sunnah, ghâncang lekkas pakabin, Cong." Arapa, Cong? Karna ana' binè' rèya sakejjhâ' bâktona, ana' binè' rèya tarapas zamanna, ana' binè' rèya, Cong, padâ bân ta'al, dhâbuna kèyaè. Ana' binè' rèya, Cong, padâ bân ta'al. Kadhi napa ta'al? Ta'al ka'dinto sè bâdâ ngakan mèngghi ngodâ, bilâ towa ta'al ta' paju. Èdu'-tandu' ta'al mon towa para rabu. Sèra ngakana ta'al towa, mon ta' ghighina cekka' ka ta'al la jhâ' ngoca' kaulâ. Dhâddhi panèka, mangkana hati-hati mon ana' binè', langsung jhâ' pèk-nampèk bâdâ panèka sèttong orèng èlamar. La, saporana, ko' ta' narèma ghi'. Kol bârâmpa sè anu? Kol 2 apa kol 4? Adhu. Ma' bâdâ sè alamar ghi' ètanya'aghi kol 2, kol 4. Bâdâ dâteng polè alamar polè, "Lu sè alamar jârèya kol 2 apa kol 4?" Ta' ngartè. Maksoddhâ sampèyan napa? Iyâ, mon kol 2 rowa pongghâbâ. Pongghâbâ asabâtu, mon kol 4 koli. Enjâ', ko' ta' narèma sè kol 4. Sè kol 2. Sè maso' kol 4 malolo para rabu. Akhèrra sampè' èpènta, èpènta sampè' rèng 15 orèng sè mènta, pagghun ngantos sè kol 2. Sè kol 2 ta' maso'-maso', kol 4 malolo sè koli sè mènta. Di-budina pas ca'èpon rèng Madhurâ, sè binè' ka'dinto sangkal. Bilâ sangkal pas towa, sampè' omor 60 pon ta' paju lakè, enga' ta' altowa, tadâ' sè mèddhi'â ampon para rabu. Dhâddhi mangka dhâri panèka, kita panèka tugas sebagai kedua orang tua, tello'an ka'dinto para rabu, malar mandhâr bâ'ân bisa melaksanakan sè tello' ka'dinto, saèngghâna kita ta' andi' otang rassa ka na' poto, melaksanakan kewajiban kita sebagai rèng towa duwâ' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ka'dinto para rabu. Malar mandhâr, duwâ' pangantan ka'dinto sè èsalameddhi ka'dinto para rabu, èngghi ka'dinto Faiqatul Mutmainnah sareng Rasuli ka'dinto dhâddhiyâ judhu dhunnya akhèrat, judhu sè akadhiyâ sampè' èkabhântal patè para rabu, ca'èpon orèng kona lambâ' sampè' èkabhântal patè, judhu sampè' tembus sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. È bingkèng bulân, è bingkèng taon, nalèkana èparèngè sèttong amanah bân Allah sè ropa na' poto, mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ na' poto soleh soleha, sè aghuna dâ' ka bhângsa, aghuna dâ' ka aghâma, langkong-langkong aghuna dâ' ka rèng seppo duwâ'èpon. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahu waliyut taufik ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngatorraghi mator bânnya' sakalangkong, saka'dinto para rabu, mènangka jhâjhâr panator bhâbhulângan aghâma sè ampon èbhulângaghi sareng ajunan sè molja Kyai Sudarisman Hasan. Kaangghuy saterrossèpon, èngghi ka'dinto pamaosan du'a barokah sè bhâdhi èseppowè sareng ajunan sè molja Kyai Ruhna. Dâ' ajunan sè molja kalabân songkem pangabhâktè abdhina ngatorè. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمني بالقرآن واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لي ديننا الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم اجعل خير أمري آخره، خير عملي خواتمه، خير أيامي يوم ألقاك فيه. اللهم إني أسألك عيشة هنيئة وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إني أسألك خير المسألة، خير الدعاء، وخير النجاح، وخير العلم، وخير الأعمال، وخير الثواب، وخير الحياة، وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني، وحقق إيماني، وارفع درجتي، وتقبل صلاتي، واغفر خطيئتي، وأسألك العلى من الجنة. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين، بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngatorraghi mator bânnya' sakalangkong, saka'dinto para rabu. Mènangka pan-saponapan lampa sè ampon kaator kasempadhân arè mangkèn ka'dinto. Atas nama Sohibul Hajat tuan rumah, Bapak Ismam Arjoso, Ibu Siti Rinawati sekeluarga, ngatorraghi mator bânnya' sakalangkong atas sadhâjâ rabu jhughân longghuwèpon ajunan sadhâjâ. Jhughânan ta' kalèp nyo'on sapora atas sadhâjâ kaalpa'an tempat tor ator sè ampon tor sè bhâkal èatorraghi dâ' sadhâjâ ajunan atas sadhâjâ kakorangan sè èpangghi, anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Jhughânan dâri bhâdhân kaulâ pribadi, mènangka parèntèng lampa kasempadhân arè mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan tor kacangkolangan, tèndhâk tandhuk sè korang sondhuk, jhughânan tèngka sola sè jânggâl kaoladhân, angghi' okara sè korang sorop mongghu mangghâliyân, abdhina coma manossa biyasa sè ta' sèsèp dâri mahallul khoto' wa nisyan, nyo'on sapora sè sobung angghân. Dhurmek sekkar pèlèyan ghedhing konèng malatè potè, pangarep ta' sakalèyan, mandhâr onèng tapangghi polè. Akhiran, ihdinas siratal mustaqim, ilal liqa' ma'assalamah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kembali lagi bersama kami, Majelis Pemuda Bersalawat Al-Aqsa. Masih tentunya di kediaman Yang Mulia Bapak Ismam Arjoso, Ibu Siti Rinawati sekeluarga. Di acara Walimatul Urs dan juga Khotmil Quran di kediaman beliau. Ucapan terima kasih kami aturkan untuk teman-teman Ramayana Video Shooting, dan juga Permata Pro Audio, Madura Indah Dekorasi, Majelis Pemuda Bersalawat Al-Aqsa. Satu persembahan bersama kami kembali. Satu tembang, Nangès Atè. Satu tembang bhâdhi terrona cover salawat bersama dengan Ustaz Muhammad Husni, Sumatera Lalap tadi. Kita hadirkan untuk panjenengan semuanya. Tentunya masih bersama Permata Pro Audio dan juga Ramayana Video Shooting untuk Anda. Kiai. Salam hormat ngator dâ' Mas Kiplianto. Jhughânan Kak Jokrim ta' katèngghâlan, bâdâ Mas Heri, Ustadz Ainur Rosid jhughân. Anglèbâdhi tembhâng sè bhâdhi kaator èngghi ka'dinto padâ terrona. Cover bersama kami Alakso Ramayana Permata Audio. Ya Allah, nyo'ona pangaporana. Abâ' ongghu terro dâ' sowarghâna. Nana' abâ' bulâ dhu cè' ghâtèna. Jhân sapora'aghi, tanoro' sè buru. Tanoro' sè buru, Kak Giblianto. Sè alako dhusa sabbhân arèna. Namen cambi, namen bhâbâng, terrong perrat ghâbâyâ jhâmo. Ajhâr ngajhi, ajhâr abhâjâng, dâ' akhèrat ghâbâyâ sango. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Alakso Permata Audio Ramayana. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafiq asy-sya'ni wad daraji. Al-Fatihah, ya Siratal alamin, ya Muhailal judi wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafiq asy-sya'ni wad daraji. Siratal alamin, ya Muhailal judi wal karami. Alakso Madura Indah. Ya Allah, nyo'ona pangaporana. Abâ' rajâ dhusa dhu cè' ghâtèna. Nyo'ona sapora kasala'anna. Nyo'on pandu'a dâ' sadhâjâna. Bâdâ bâkto ngèrèng èssè, wajib sonnat ngèrèng lakonè, haram makruh ngèrèng sè laèn. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'as sya'ni wad darajat. Hijratal anami, ya Uqailan al-judi wal karami. Langsung. Ya Allah, nyo'ona pangaporana. Amba ongghu terro dâ' sowarghâna. Sowarghâna. Amba aparasa ducè' ghâtana. Sè alako dhusa sabbhân arèna. Soro ajhi apa ollèna, soro bâcandhu pabâng-sèbâng, pas kong soghi bânnya' artana. Arta nèka coma tètèbhân. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'as sya'ni wad darajat. Ya Jiratal anami, ya Uqailal judi wal karami. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Hah? Ècakram ghâllu, bi. Kator selamat jalan untuk sadhâjâ teman-teman dari Muhammad Nubail Asidki. Semoga anak-anak menjadi anak yang soleh dan soleha, ya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin. Jadi, Selamat bergabung kami aturkan juga untuk personel ataupun keluarga besar Majelis Al-Hikmah. Ada Ustazah Anis nih, selamat bergabung bersama Lakso di sini. Penyanyi kan, ya? Oh, vokal. Heeh. Ajhâr ka kaulâ duwâ' arè, fales lagi. Enggak sih, buru. Oke. Terima kasih gabungannya untuk Ustazah Anis, ya. Baik, satu persembahan kali ini bersama kami, Nangis Ati akan hadir untuk Anda. Tentunya masih bersama Majelis Pemuda Bersama Lakso dan juga Ramayana Shooting dan juga Permata Pro Audio. Karena nampaknya waktu sudah cukup malam pada kesempatan hari ini. Kalau seperti biasanya kami jam 3 sudah turun panggung, tapi sekarang karena masih ada acara, kita kasih bonus untuk tuan rumah tipis-tipis. Kembali Nangis Ati bersama Permata Audio lewat hadirnya Al Ustaz Haikal Pratama. Monggo. Satu tembang Nangis Atè untuk panjenengan semuanya. Cover selawat bersama Ramayana dan juga Permata Audio. Kita bersenandung bareng-bareng, kita selawatan bareng-bareng kembali bersama kami, Majelis Pemuda Bersatu Langsung. Sebelum kita beranjak pulang, undur diri dari hadapan Anda. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nangis atè dhu abdhina bilâ nyebbhut asmana Nabi panutan sadhâjâ ummatta. Mèreng dhudhu carètana Nabi sabbhâr narèma, mèkkèrè dâ' ka sadhâjâ ummatta. Mellassa abdhina mon ta' èakowa, paghi' èkapolong è sowarghâna. Nyo'ona bellas ongghu dâ' Nabina. Atè nangès ngemmès ongghu barokana. Najjhân abâ' serrèng loppa dâ' parèntana. Ajunan ongghu panerrang sadhâjâna. Sallu ala Nabi Muhammad. Permata Audio. Ramayana. Nangès atè dhu abdhina bilâ nyebbhut asmana Nabi panutan sadhâjâ ummatta. Mèreng dhudhu carètana Nabi sabbhâr narèma, mèkkèrè dâ' ka sadhâjâ ummatta. Mellassa abdhina mon ta' èakowa, paghi' moghâ èkapolong è sowarghâna. Nyo'ona bellas ongghu dâ' Nabina. Atè nangès ngemmès ongghu barokana. Najjhân abâ' serrèng loppa dâ' parèntana. Ajunan ongghu panerrang sadhâjâna. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaik. Habibi, ya Rasulullah Muhammad. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaik. Habibi, ya Rasulullah Muhammad. Ngoca'aghi selamat jalan, ghuru bhâdhân kaulâ, sasarengan jeng sè molja mukarram, Kiai Haji Sudarisman Hasan, selaku pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Jannah Bangkal, Kabupaten Sumenep. Semoga selamat sampai tujuan. Al-Aqsa, nyaman ongghu ta' iyâ? Nangès atè dhu abdhina. Rasulullah Muhammad. Ya Nabi, salam alaika, salawatullah alaik, habibi ya Rasulullah Muhammad. Oh. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Oke, mohon izin para rabu, karena waktu ini sudah cukup malam ya. Tentunya untuk seluruh keluarga besar Sohibul Hajah, ini merupakan bonus karena undangan melewati Akang Gendang Kambi. Kobas. Tentunya selaku kerabat famili dari Cak Uzi ya. Nah, biasanya kami sudah turun panggung tadi, tapi ini ada permintaan dari panitia. Tentunya untuk jalan-jalan sore sebentar saja, mungkin ada sè kerrong atau juga yang kangen, nggih. Tentunya masih bersama teman-teman Permata dan juga Ramayana. Kita kasih dendang jalan-jalan sore bersama kami, Al-Aqsa, monggo. Apa, Rè? Sarong kami buka, Rè. Èngghi. Amèdhâ kaulâ palèmana. Sadhâjâ Prabu, sadhâjâ tarètan. Ka'dinto, bâdhi kabiyasaan bhâdhân kaulâ sasarengan, tapè ka'dinto mènangka pamondhut dâri sadhâjâ panitia. Èghâbây neng-sennengngan dâ' Sohibul Hajat tuan rumah. Ayo aja. Halo. Èghâbây è budina marèna pas molèya. Ngalèya ka toko lao'. Bapak Isma Marjoso. Èghâbâyâ dhungan di budina. Ongghuwân. Panèka adhungan parmènta'an. Abâlâ bâdâ sè mènta, ko. Ngèrèngan dhungana ka pangghungan. Èghâbâyâ kabhungaan towan romana. Adhu rassana korang lanjhâng mon bâktona. Iyâ. Rassa sakejjhâ' along-polong bân towan romana. Adhu èmantang sakejjhâ' ghi' mon apèsa Permata Audio èghâbâyâ. Adhu mon di budina. Laju posang arèya lè'os nosè kemma èssè ghibâ. Norot jârèya. Engko' ta' tao sapa rèya nyamana. Ghibâ, ghibâ. Dhu arowa è dimma arèya ghândhânganna. Mas Gur. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Entar ka Sabah bâk torè cokop malem, kèng la èkaparlo mon panitia ta' iyâ. Mayu' jâ-kajâ. Wah. Anè katebak, anè. Malèkana. Bârâmma Mas Osnan? Bapak. Ghâllu. Ghi, nadhâgghiyân. Sakodi èbâng. Ah, sakodi èbâng, tang, ghi. Mon ghi udah boleh, sakodi èbâng. Yuk, lang, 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 lang. Kok jago nari-nari. Iya. Asongodan cè' parjugâna. Ramayana. Sing mulya Bapak Maskur. Nurutin ampon ajhângghâlâ. Iyâ, tepa'. Sè parjugâ anèka ongghâ ka Bagong. Bapak Nurutin mènangka kalowargana. Parjugâ ongghâ, parjugâ sè ghânteng. Noro' ongghâ masih, Pak Maskur, ya, ongghâ. Pak Maskur si Raja Sawer, ngghi. Buri tangale, Pak Maskur, ya. Mator sè molja Bapak Nuruddin sareng Ibu Satiani. Minangka keluarga besar dari Sohibul Hajat tuan rumah. Entah apa, Mak? Ka Pak Nuruddin, mènta lagu napa sampèyan? Oke. Aduh, minta lagu Ser-Keseran. Hah? Minta lagu Ser-Keseran. Ya, minta Ser-Keseran, ya, Kak Zul. Ada di mana? Buat Ser-Keseran, ya. Mon la si, ada si kuning minta Ser-Keseran, Kak Zul. Roa. Pak Jukrim, ya. Cek lagu lain, Ser-Keseran, ya. Ser-Keseran. Oke, satu persembahan bersama kami. Katur untuk sè molja Bapak Nuruddin sareng Ibu Satiani. Minangka sèttong tembhâng lagu Ser-Keseran. Obi Manis bersama Permata Audio Ramayana. Monggo. Ya. Lihai aja deh. Minangka permintaan dari Bapak Nurdin, lagu Laila Si Manis. Ah, Laila Si Manis. Ser-Keseran, ya, Kak Lihai. Merah. Pangsana sè rajâ, Pak Nurdin. Pada Mas Alung Bali. Ser-keseran obi manis, jeng-lajeng duna nangka, duna nangka, pèr-pèkkèran atè nangis, jeng-bâjengan sakudi ka Pak Nurdin. Sello' bèros. Kak Sugrim. Ghâmparanna kaju nangka, dhu kaju nangka, èkakoros èkaghering, marghâ kerrong adâ' dhika. Mator sakalangkong. Aduh, sè molja Mas Sugiono. Selamat jalan, Ustaz Anis Al Hikmah. Selamat sampai tujuan. Dan juga teman-teman yang lain, terima kasih kebersamaannya. Bapak Ismam Arjoso. Pak Abel Nur Iksan. Ustaz Tasno. Tanto bhunga cè' sennengnga, sadhâjâ la-bhâlâna dhu la-bhâlâna. Matur suwun. Ibu Jawa Ismam Arjoso. Adhu, adhu, papareng. Bapak Sugiono. Arè mangkèn Bapak Imam dhu cè' bhungana, Bapak Ismam, Bapak Nuruddin. Arè mangkèn dhu tèmanganna. Sakalangkong Mas Sugiono, Adu, attas sadhâjâ paparèngnga, mator sakalangkong tan-tarètan. Attas sadhâjâ pangèstona. Sèr-kèsèran lebbi manis, dhâng-ladhângan duna nangka, duna nangka, kèr-pèkkèran atè nangès, jâng-bâjângan saghutèka. Mator sakalangkong, Bapak Mastur Gator, Mas Mustafa Bisri. Marèna sapa, ta' iyâ? Bâdâ Pak Benno Iksan jhughân Bapak Mat Saleh. Mas Mustafa jhughân Pak Faisal Anwar. Aluk bâlè. Mas Rasidi. Rassa pandâ' mon bâktona, karna pon cè' malemma, cè' malemma, sakèng nambâ'âna, atè sè cè' kerrongnga osna. Ibu Sapiani, wa' mèsembunga tadâ' bhândhingnga. Tan-tarètan, ongghâ kabbhi sadhâjâ. Ih, boleh nama Ismam, yo. Mator sakalangkong, Pak Ismam. Attas sadhâjâ pangèstona, bânnya' ongghu tan-tarètan. Pak Nuruddin, adu, bâlâna. Mas Alum, Big Boss Bali. Mator suwun. Mator suwun, Mas Alum, Big Boss Bali, jhughân sadhâjâ tan-tarètan. Mas Mustafa Bisri, terima kasih. Kang Faisal Anwar ngèrèm pèssèna, adu, dhu cè' pasrana, dhu cè' pasrana, ajughâ cè' kobâsana, sakalangkong paparèng. Arowa Mas Alum, adu, lè' Big Boss dâri Belina. Mator sakalangkong Ustaz Zainuddin attas paparèngnga. Mator sakalangkong Mas Alum, samoghâ sajjhâna lancar dhu rajhekkèna. Mas Mustafa Bisri nèka ngèrèm, dhu ta' endâ' sè torona. Ustaz Zainuddin mator sakalangkong, jhughân Mas Mustafa Bisri, Mas Alum, Big Boss Bali. Seli Hai. Ayo, toron, na'-kana'. Oh, oh. Asik, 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 asik. Mari, ayo. Tolong, na' OSIS. Bâdâ apa, Lè'? Bâi karungo. Na'-kana' Alakso. Ustaz Junaidi juga. Pèssèna, ya. Asli Hai kembali. Bâdâ Kak Tola'e. Bânnya' ongghu la-bâlâna. Adu, adu, sadhâjâna, adu, sadhâjâna. Anèka ngèrèm pèssèna, sakalangkong paparèngnga. Arowa Mas Kipli, atè parèng ngèrèm dhu pangèstona. Arowa Kak Jukrim. Sakalangkong Kak Sukrim, Kak Lingai dhu paparèngnga. Kak Tola'e, Kak Faisal Anwar. Mas Alum Arya dhu alè'. Dângodâ pasra dhu orèng. Pak Abel Nuriksan. Arya Mas Alum dhu alè'. Mènangka Big Boss Belina. Ser-geseran hobi manis. Lajângan duna nangka, duna nangka. Kerpe. Bapak Nuruddin. Lajângan sanggulia. Mator sakalangkong. Sek, asek, asek. Kawase. Asek. Oi. Ètongaghi, Kak. Mator suwun, Bapak Samsul. Iyâ, iyâ, Lè'. Ustaz Zainuddin, Kak Gianto. Mator sakalangkong, Pak e. Kak Tola'e jhughân. Bâ'na atè kerrongngang, dâ' adu sadhâjâna, adu sadhâjâna, karna adu ghi' abit sè atemmo bân alasanna. Ca'na Pak Nuruddin maskè korang ghâbâyâ samporna. Karna saka'dinto bâktona pon cokop malemma. Kak Sugiono. Sakalangkong Mas Alung. Ca'na Pak Nuruddin tekka ngajhâk pangèstona. Sakalangkong Mas Alung. Adu bânnya' ongghu paparèngnga. Asèr-ghèsèran. Dâ' remma kana'. Matur suwun, Ning Sofi. Satone ebeng. Adi gelen. Sakonè' ebeng bân Pak Nuruddin. Sakonè' ebeng karna cokop bâkto malem, ghi' bâdâ sè entarana ajâna ka bâbâ. Bâdâ sè maènana agi'ân. Patennang ka Sukrim marèna. Patennang, jhâ' ghâl dhuli palèman karna ngèrèng ghâllu patennang. Duh, arèya engko' cocok. Apana? Bâjâ lu ghâllu. Cocok staples arèya engko'. Duh, laju cocok staples dhâddhi sapanggung, ma' na'-kana'. Heeh. Mator sakalangkong Bapak Nuruddin, jhughân Ibu Sat. Kator lèn-jhâlânan sore, mènangka bâli ta' malem bâktona. Heeh. Kaangghuy toron polè na'-kana' Al-Aqsa nojjhu Labâng Misem salèrana sè molja. Mènangka koordinator lapangan acara pada kesempatan saat ini. Bâdâ Pak Abel Nur Iksan, jârowa nèng è labâng. Heeh. Bâdâ Kak Sugiono rassana polè nèng è labâng. Sè molja Bapak Sugiono asareng Ibu Nurma. Ca'na Kak Sugiono, Pak Abel Nur Iksan. Sampèyan èkonèyana. Bâjâ tambâ kerrong dâ' alasanna. Arowa bâdâ rèng parjughâ lè'os. Iyâ, sèngko' asarèya duka binè'an. Arowa bâdâ Ibu Nurma. Teppa'. Ah, teppa'. Bâdâ endâ', Bu. Sè molja Bapak Sugiono asareng Ibu Nurma. Mènangka koordinator lapangan bagian pangelar dâri karja panèka. Bo, Pak Nuruddin, deh. Sandal jâ'na cècèr. Dina ghibâ, ghibâ, ampèyan mon majâr larang. Ghibâ. Ca' Uji. Oh, Ca' Uji. Bâdâ Kak Ji Ahmad. Heeh, majâr nèka, mènta saronèn, Ca'. Oh, saronèn. Saronèn apa bâli ulang ghellâ'? Ca' Usnan mènta bâli ulang. Saronèn apa? Saronèn. Saronèn. Majâr 50. Oh, sip. Saronèn. Saronèn majâr 50, yâ. Heeh. Dhâddhi ollè konco'na bâriyâ. Yuk. Apana? 5.000 bocah 50 na'-kana', yâ. Nèng lho, jâ' ta' bâlâ jâ' mènta saronèn ghellâ' mola. Konco'na ta' ghânèka pabecca kèya. Dâ' pabecca jâ' lo. Apa, Pak Mas Kur ini? Ongghâ polè, Mas. Pak Abel Nur Iksan bilâ sebbut laju ngètek. Iyâ. Iyâ. Ya. Wak sapè? Oh, orèng. Orèng. Bânnè sapè, ghânèka orèng. Huh, arompak Bapak Sugina sareng Ibu Nurmayati. Aduh. Enga' ka sè kerrap sè bâ'âri' palèng è jurun dâjâ, yâ. Nènggu palèng nè Mas Endi. Le, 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 le. Tang, tang, tang. Hey! Hey! Bocah. Kennong ajhejher. Laguna sè nabbhu kennong jhâ' ajhâk. Jhâ' ajhâk polè. Ambu-ambu jhâ' ajhâk polè. Jhejher. Jhejher, iyâ. Sè molja Bapak Sugina sareng Ibu Nurma minta lagu. Olè Ulang. Olè Ulang. Aduh. Jhâ' olè ulang, bhender. Olè ulang, jhâ' nalè. Iyâ, jhâ' rowa. Olè ulang pembukaan, ro. Heeh. Bherri' Madhurâ'ân, jhâ' sè nèng è bâbâ. Palang, palang. Laila sè manis, yâ? Oh. Laila tèdung. Laila sè manis, ghi. Irawan Sorja Ujau, jhân. Heeh. Iyâ, yuk. Mènta ta' malem langsung karena ka'dinto mènangka di-budina. Iyâ. Dhâddhi, bâkto ampon. Arowa neng-mennang. Pokol 4, aduh. Betul. Lèbât. Yuk. Pokol 3. Sela, sela, sela. Bersama Bapak Sugiono. Ayo. Se, oh, se. Atur sakalangkong Ibu Nurma. Katur jhughân. Laila sè manis, ketika ratin robana. Laila sè manis, ketika dunia semua. Ketika palèng Bapak Islam Arjoso, alam dunya. Ketika palèng ratin, neng esa alam dunya. Asosna Laila sè manis, ketika tadâ' bhândhingnga. Laila sè manis, ketika manis upami semma. Ketika palèng ratin, neng esa alam dunya. Ketika palèng ratin, neng esa alam dunya. Laila. Se, se, oh. Ibu Abel, mator sakalangkong. Alon bali Bapak Ismam Arjoso. Bapak Irawan juga. Bapak Sugiono. Yuk, kawasan. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs, dinah parmèsem atè bulâ cè-bhungana, lebur pakulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs, bilâ pon mèsem atè bulâ cè-bhungana, lebur pakulina, lebur sopan santunna, bulâ alamara, samoghâ ètarèma'a. Èpura. Mator sakalangkong, Mbak Maskur Gator. Sakèng Ciantosan, paling beko esa. Neng Sofi, mator sembah nuwun. Masih rawat. Esa benar, Laila, Laila. Se, hey, se, hey, se, hey, se, hey. Ya, ya, se. Mator sakalangkong. Kak Sugiono. Mator sembah nuwun. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs, dinah pon mèsem atè bulâ cè-bhungana, lebur pakulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs, mator sakalangkong. Dinah pon mèsem atè bulâ cè-bhungana, lebur pakulina, lebur sopan santunna. Bulâ alamara, oca'na ètarèma. Brahmana, satuju sadhâjâna. Sakèng èantosa, panèka bâko è sabâna. Sakèng èantosa, panèka bâko è sabâna. Laila, Laila. Oh, oh. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong. Insyaallah. Permata. Pak Isma Marjoso. Bapak Maskur, saja sawer. Habibah. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Dâpon mèsem atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna Ka' Sokim. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem atè bulâ cè' bhungana. Mama Uci juga di mana? Mas Mustafa, Mas Gun, Mas Sokim. Ibu Abe, mator sakalangkong. Oca'na ètarèma. Ibu Ramana, satuju sadhâjâna. Sakèng èantosa, panèka bâko è sabâna, Pak Amir. Sakèng èantosa, panèka bâko è sabâna. Laila, Laila. Semua, semua. Mator sakalangkong. Arèya pangantan nangèrèm ghulâ. Asirawan. Sa, asa, asa, asa. Mas Alung. Mas Alung, Bigos Bali. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Mas Alung. Ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina. Mas Irawan. Lebur sopan. Bapak Abdul Muhsin, mator sakalangkong. Bulâ alamara. Mas Alung di Pos Bali. Ètarèma. Atur semantan lagi. Satuju sadhâjâna. Sakèng èantosa, panèka bâko è sabâna. Sakèng èantosa, panèka bâko è sabâna. Laila, Laila. Mator suwun. Mas Alung, terima kasih, Bapak Maskur. Tadi Kencana Farida. Se, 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 se. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem atè bulâ cè' bhungana. Mas Alung, terima kasih. Mas Irawan, Mas Lihai. Bulâ alamara, oca'na ètarèma'a. Èbhu Ramana, satuju sadhâjâna. Sakèng èantosa, panèka bâko è sabâna. Sakèng èantosa, panèka bâko è sabâna. Laila, Laila. Ampon tengajhât lombor niat Mbak Isma Marjoso. Mator semaduwun sadhâjâ tarètan nèng Sofi Mas Uzi. Se, se. Ayo, ayo. Semua, semua. Mator suwun. Ipos Bali Mas Alung. È dâlem atèna bulâ, coba sè tadhika. Ya Ifli, mator sakalangkong. Ya Habibah. È dâlem atèna bulâ, coba sè tadhika. Ya Habibah. Ya Habibah. Kabur, kabur, apolonga. È dâlem atèna bulâ, coma sèttong dhika, ya Habibah, ya Habibah. Abu Abel. È dâlem mèmpèna bulâ, apolong bân dhika, mator suwun, Nyonya Farida. Dusana. Mas Alwi Bos Wali. Arassa. Ayo. Matur suwun, Mas Alu. Matur sakalangkong. Bapak Nuruddin katinggalan. Engko' mabi audi Nabi Bos Wali, Lè' Osno. Hei, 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 hei. Bilâ bulâ sè tekka, apolong bâ' dhika, ya Habibah, ya Habibah. Bânnè coma dâlem mèmpè, moghâ bâdâ pastè, ya Habibah, ya Habibah. Dhika mon ta' parcajâ, dâ' ka bulâ, nèser bulâ dâ' dhika, bânnè ta'-kanta, kabhuru bulâ apolonga. È dâlem atèna bulâ, coma senneng dhika, ya Habibah, ya Habibah. È dâlem mèmpèna bulâ, coma senneng dhika, dusana, dusana. Matur suwun. Neng Sofi, nyawad yang tersuwun. Matur sakalangkong. Bung alak dâlem, Bu Apel, rè. He, he, se, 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 se. Bilâ bulâ sè tekka, apolong bâ' dhika, ya Habibah, ya Habibah. Bânnè coma dâlem mèmpè, ya Habibah, ya Habibah. Dhika mon ta' parcajâ, dâ' ka bulâ, nèser bulâ dâ' dhika, bânnè ta'-kanta, kabhuru bulâ apolonga. È dâlem atèna bulâ, coma sèttong dhika, ya Habibah, ya Habibah. È dâlem mèmpèna bulâ, apolong bâ' dhika, dusana, dusana. Matur sumaduwun. Untuk Mas Rasuli dan juga Mbak Mutmainah, ya. Tentunya itu merupakan satu persembahan terakhir dari kami untuk segenap sebelah hajatan rumah. Matur sakalangkong Kak Sugiono, matur sumaduwun. Ta' ajhâk ka bâbâ ta' mèlo ka pèssèna Kak Sugiono kok. Aduh. Na'-kana' Permata ètemmo ènca' kèya neng budiyân, nya' nangko' mè' apa, Mak? Wah, matur sakalangkong jhughân Ibu Nurma, nèka lagi. Èngghi. Èngghi. Cokop, Bi? Èngghi. Cokop, ta' èngghi? Èngghi. Cokop. Èngghi. Korang. Ngojheng dhibi'. Ya. Èngghi, ambu, ambu, ta' èngghi. Laguna ghulâ ghi' aghâbây ka Mohne tao lao. Ya, bi' sorana dhâggi'. Mohne tako' pèra' mèlo ghârungan. Ai, arowa bânnè. Bâ'na surbâna bâdâ. Baik, satu persembahan bersama kami. Satu tembang terakhir untuk sebelah tuan rumah, Senandung Cinta. Salam Pamita, Pita, Pita. Al-Aqsa. Permata Pro Audio. Al-Aqsa. Ucapan beribu-ribu terima kasih kami aturkan untuk sebelah tuan rumah yang mulia Bapak Ismam Arjoso, Ibu Rinawati, Bapak Zaini, Ibu Suswiyati, Bapak Sugiono, Ibu Nurma, dan juga semoga Mbak Faikotul Mutmainnah dan juga Mas Muhammad Rasuli èdhâddhiyâghi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Untuk seluruh jajaran pendukung acara pada kesempatan saat ini, Permata Pro Audio, Mas Wanto, terima kasih kerjasamanya. Ramayana TV Media, channel budaya dan informasi. Terima kasih kebersamaannya Mas Yayan, Mas Ibul, Mas Roman, Mas Suri Lolis, Madura Indah, Nyonya Haja Eli. Terima kasih kesetiaannya. Semoga sukses selalu ke depannya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dari peten kaulâ sasarengan. Tentu banyak kakorangan dari segi persembahan. Tutur bhâsa sè jhângghâl kaulâdhân. Angghi okara sè korang sapongku pangghâliyân. Bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Nyo'on sapora sè ta' mangghi angghân. Dhu' remmek sekkar pèlèyan, ghâddhing konèng palatè potè, pangarep ta' sakalèyan, mandhâr onèng ta' pangghi polè. Akhiran. Ihdinas siratal mustaqim. Ila liqa' wassalamah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapan sayonara, salam jumpa kembali di lain waktu bersama kami, organisasi bergengsi, Majelis Pemuda Persatuan Al-Aqsa. Kami aturkan salam persatuan seluruh para seniman dan budayawan. Salam satu darah, salam satu jiwa, dan juga ucapan salam satu karya. Karya.